dukomeze kwiga ishati igice cya kabiri. Tugiye gutera igikonjo cy'ishati. Tegereze neza. Nyamara mbabwira ati kwitegereza nibwo bumenyi bukomeye kandi tuhorana. Igikonjo cyawe ugatera ugashaka kutire gatoya. Ukadoda neza rwose. Wibuka gufunga ushoje kudoda cyangwa utangiye kudoda. Uhina ugatangiza ukafunga naho uruhande. Urundi ruhande narwo ukarukora. Ntago bitinda nawe uzabigerageze, biroroha rwose. Uburyo bwo gutera igikonjo nibwo bwa mbere bwihuta kurusha ubundi. Urabona hariya ko kasemo virinzi. Urundi ruhande naho ukahafunga. Maze kuhafunga uragihinduriza noneho. Gihinduriza neza rwose, urabona ko kugihinduriza. Urabona ko kimaze guhindurizwa. Ukahadoda naho ukahafunga hahandi. Ukahafunga ukahakomeza, ugeze ugasubira inyuma naho ukahafunga. Shishamo indodo ebyiri zegeranye ariko zidakoranaho. Ugeze hano uzamuka ku ruhande rwo haruguru naho ukahafunga neza hose. Urabona ko igikonjo cyacu kirangiye. Urabona uko gisa neza, ukibona ko kimeze neza rwose. Buriya kirarangiye. Tugiye gutera ikora. Ikora upima umuzenguruko waryo. Umuzenguruko waryo uba ugomba kuwuhura n'intugu wakase. Ibitugu bye niba ari 17 n'ikora rigomba kuba rifite 17. Ushyiramo agasini hariya hagati, warangiza ugakata ikora. Ugafata virizerine yawe ukayihina. Ufata n'ikaramu. Ikora twasanze bifite 17, ubwo tugabanyije kabiri ni 8 n'igice. Tukazamuka 1 n'igice n'irobo. Tukagarukamo 1. Aratuzamo 1. Hariya tukinjiramo igice. Tugapima rya 1 n'igice n'irobo na hariya naho tukarisa.
tugashyiramo, tukarishyeshya neza. Hari aho dushyiramo gatatu, aha tugashyiramo 2 n'igice. Ikoro ryacu riza kuba rizonze. Iyo dushoje turarikata noneho. Hariya naho tukahakata. Urabona ko ikora umaze kuryomeka, noneho tugenda ukomeka ku gitambaro cyawe, wamara kuryomeka ukaza ukaridoda, noneho ukaridubura. Ukahadoda hose rwose. Yo, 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 yo. Haringaniza neza rwose. Maze kuharinganiza urarihinduriza noneho. Maze kurihinduriza upikaho ka kanoto kagaragara inyuma. Tegereze rwose, kwitegereza buriya ni ibintu byiza cyane, bigufasha kumenya kudoda vuba. Kuko iyo utari kwitegereza biragutinza, bigatuma utabimenya vuba. Urabona ko nshyizemo agasinye hagati na hagati, ngiye gutera agasukora noneho. Hagati noneho uze ugatereho. Uze kugateraho urarihindura, nyine ubu tugiye kuritera noneho. Neza neza hariya ukahadoda sasa. Ugahindura no ku rundi ruhande naho. Ukagenda naho ukahadoda. Kugira ngo bitaza gutera ikora ikaza gusumba ijosi, cyangwa ijosi rikaba ritoya. Biba byiza iyo ubanje gufunga impande zose ukazikomeza rwose. Iyo umaze kuhafunga uzaza ukongera ugatangira ahandi wabanjirije mbere, noneho naho ukahafunga, ukahadoda, ugahuza noneho imirongo yawe.
rwose, ukayihuza Yo, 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 yo. kakandi uhinaho gatoya ukagenda uringaniza neza ukagashyiramo, ikora rikaba ryawe riri kurangira. Gerageza ukora ibintu bifite isuku rwose, kuko ibintu byiza biri kugurisha. Yo, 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 yo. Urabona ko ikora ryacu turirangije, hariya naho ukikaho urundi rudodo, zikaba ari indodo ebyiri zegeranye ariko zihanye n'umwanya mo hagati, zisa neza nyine. Naho ukahazenguruka neza rwose, ukahazenguruka ukagera hirya. Tayari ikora rikaba rirarangiye, ishati yacu ikaba iruzuye, uraribona rwose neza, uraribona ikora rimeze neza cyane, kuribona. Iyi ni ishati yacu, urabona ko ishati yacu yuzuye imeze neza cyane. Usigaye kuyikuba noneho uringaniza ku ijosi, ukareba ko hasi bitaza gusumbana, warangiza ugakuba akantu gatoya. Kuba akantu gato rwose, gato cyane, gato ni kukuba, ugakuba gato rwose, gato cyane, gato gashoboka, ukayikuba neza rwose, ukayikuba ikaba isa neza. Ishati yacu irarangiye, tuzahurire mu ikote noneho. Ubutaha nzabigisha agakote k'abadamu noneho. Mukore subscribe, videwo yindi izakurikiriye turi kwiga ni agakote karahari karateguye, mwe mukore subscribe gusa, ubundi murebe utuntu tuzaba turi kwikorera mu minsi iri imbere. Mwikore rwose, ni vuba cyane, nta minsi biriracamo video mutayibonye. Kore subscribe kuri YouTube channel Menya Kudoda by Olivier. Naho ubutaha, ndabakunda cyane.